Icipande ca cibili. Senkete baikala no mukashi mulya mwine mu Livingstone, Masatonya. Atendeka no kufwaya incito, asuka aimona aingila. Mulya mwine mu Livingstone basuka babelela. Ing'anda balebalipilila ku basungu abo alebombako incito. Incito alebomba ya kulembela abantu amatiketi. Abo abasungu aingileko incito bali ni ba contractor. Bamutemenwe icibi pantu ali uwapetama ne ncito nayo alebabombela fye no mutima wakwe onse. Bwangu bwangu bamucita umukalamba ne mpiya nasho bamulundilako. Aleti nga abwela ku ncito aipusisha ku wolofeya pantu e kwali amangalo ayo alefwaisha ukwishiba. Talefwaya ukwikala fye. Ifyo atemenwe ukucila ni tenesi e lyo no kwangala no twaice. Umupila na o autemenwe icibi lelo taleteya. Calemusekesha fye ukumona uko baleteya. Icintu cimbi ico atemenwe kuya ku kusoma amanyushipepa ne fitabo ku muputule pa mulandu wa kubombesha no kucincila kwakwe. Senkete bamusalile ukuba memba wa Football Teams League. Awe apita no lulumbi mu tauni lyonse. Bamwishiba pa mulandu wa busuma bwakwe. Aleti ponse apo alepita aumfwa fye, eya mukwai ba Senkete. E ico Senkete aleenda fye uwasansamuka pe. Bushiku bumo kwaishile inkalata iya kuti kukesa abalumendo abakwisateya umupila na Livingstone Selected Team. Bali no kufuma kwi shilya ku South. Kalemba wa Football League aya aeba Senkete. Batendeka ukuteyanya ukusala bakateya wa mupila ne fya kwisalya abeni. Pa Cibelushi lilya abeluka, Senkete aima pamo na bamemba babiye baya ku citesheni kukonkela bakateya wa mupila. Senkete afuma muli buleza umusuma sana uwakashikilila uwa kuti na bonse balamutamba pantu wali e muku wa kwamba ukumufwala apo ashitile muli oda. Ubu bushiku ishitima lyafikile akasuba pantu lyalicelelwe. Na balya balumendo bali no kufikila ku wolofeya na fyonse eko fyapekanishiwe. Pali ili line ibumba lya bakateya wa mupila paishile na umo uwabakonkele. Aibikilepo fye pa mulungu pa mulongo nga kapumpe pe bumba lya nkoko. Tapali uwamwishibe nangu kuntu afumine kwine tabaishibe. Ishina lyakwe nalimo kuti mwatunganya nga natila ni balya abafwala ifisote ifikulu no tutoloshi utwacepa ku molu nge myono, ni ba Tutsi. Uyu afumine kwi shilya lya Joburg. Balya balumendo ilyo amwene Tsotsi alipwishe ati bushe no yu wine wa mupila? Abalumendo nabo abati awe tuli fye nankwe. Senkete amupoka ne cipe ico ali naco icibokoshi cikulu balaya na ku mwakwe. Mu nshila alamwipusha balupwa lwakwe mu lokesheni. Tsotsi nao akana katwishi nga lulimi nshi alesosa nalimo ciNdebele. Elyo amweba ati wilasakamana mune. Bafika ku ng'anda mama Senkete Acincila apanga tii wa beni balanwa. Senkete no mukashi ninshi balilaba ne cabacitikile ku mushi. Papita inshiku shibili na balumendo ba mupila baya ninshi basha bawina, bawinana ukwingishanya tubili tubili. Tsotsi ena ashala. Papitapo inshiku na shimbi asuka abelela. E lyo Senkete bushiku bumo alamubuusha ati, Bushe mune kuti watemwa ukwingila incito? Tsotsi asumina. Bwaca Senkete ayatendeka no kumufwaila incito. Aleti pa kubwela aisa nashita utulyo tusuma sana utwa kuliisha umweni wakwe. Ubushiku bushilile kantu Tsotsi ashala atendeka ukumushimikila Mama Senkete ilyashi lya ku Joburg, ifyo kwaba ne fyo abantu bashicula ku cintu nangu cimo. Mama Senkete amwipusha ati, Bushe kanshi ni ku Joburg mwafuma? Tsotsi na o ati, Kulya kwine fye mu musumba mu kati e mo njikala. Nomba umwanakashi no kuti epushe ico afumineko iyo. Awe Mama Senkete camuwamina sana pa kumfwa ilyashi lya kwi shilya. Afwa alaala. Alati libili libili aleipusha Tsotsi ifyo cikaba pa kuti akayemonako. Ne co aumfwile ululumbi lwa banakashi ifyo bafwala busaka. Senkete inshita yonse ali fye muli shishishishi. Taishibe ne fyalecitika inshita ali ku mulimo, pe fye aleesha ukusansamusha umweni wakwe. Kanshi na o ali fye na fimbi ifyo aletontonkanya mu mano yakwe. Nalimo alepanga ukulimuna Senkete. Bushiku bumbi, Tsotsi aipusha Nsenkete ukuti amusuminishe baye na mama wakwe ku Victoria Falls ku kutandala, pantu tatalile ayako ukufuma lilya line baishile na bakateya wa mupila. Senkete na o te mukaani, asumina. Cali ulucelo, awe bateyanya na tutii kuli mama Senkete, babika muli fulashiki, babuula na buleti, baputula, baputaula babikako na bata, bakaka bwino bwino babika muli handbag wa kwa Tsotsi balaya. Bayapita lwa ku tauni. Tsotsi ashita utulyo na tumbi utwalowa, tukeke na switi e lyo na tubisiketi. Bayapita ukulongana tutakisi. Tsotsi aipusha ifyo balipilisha ukufuma mu tauni ukuyafika ku Falls. Namutekenya amweba 2,000 kwacha ukuya no kubwela. E lyo aipusha kabili ati, Bushe teti mututwale? Namutekenya na o ati, Anso bululu, so manje ine ni ndalama ndekwilila, nga kanshi kuti nakanina nshi ukumutwala? Palya pene namutekenya umo ashinisha umubiye ati, Bushe te ba Mama Senkete aba? Na o umubiye ati, E bo bene, lelo e bo wingaluba? E lyo kabili ati, Na bo nomba balebasenda na kuli ba Tsotsi ku mapikiniki? Umubiye na o ati, Ee boye, kabili muno ni mu tauni. Tsotsi na Mama Senkete banina na muli ka taxi abo baya. Mu nshila bamona indyabuluba shibili nashisa mupepi no musebo mu kati ka cipinda ca waya. Balashintamba, balashitamba. Mama Senkete Te pa kupapa ne co tatalile ashimona. Imikoshi na yo itali. Pa ntanshi na po bamona inkoshi shine shileya. Awe bapusha bafika na ku falls, ka taxi kabasha. Baeba namutekenya ukweba pa 15 hours ukwisabapoka. Pali ilya nshita ninshi na Tsotsi alishiba Icibemba panono ico alelanda kuli Senkete no mukashi ica nifwaya amenshi ni fine fine e mukutila ni fino fine. Kulya kwine mama Senkete ati atile amone abasungu, umwaume no mwanakashi bafwele utuli nge mibinde. Aeba Tsotsi ati, Mona balya! Na o ati, Na bambi balya bali mu lulamba lwa Zambezi baleloba isabi. Bambi na bo balya pa mabwe lwa kulya ku mulundu. Bonse aba bamwene bali babili babili, umwaume no mwanakashi. Abali mwi samba lya miti e bafulishe. Na bo ba Tsotsi na Mama Senkete cilya bafika apabendeme, bayanshika ne cilangeti cintu basendele epo baikala balalya. Utwa kulya baishile nabasenda. Amalila no kwangala kwali kulya kuntu. Mama Senkete teti andeke nga namwebako pantu ilyashi lya nkama. Tsotsi aceba pa nkoloko amona inshita yafika 15 hours. Awe balakaka baisa pa musebo banina taxi balabwelelamo ku mushi. Namutekenya wa taxi alolesha mama Senkete pa menso napabwela amwipusha ati, Mwalileni ba mama Senkete? Na o ati, Fyakonaula. Awe uyu mulumendo camukalipa sana. Ne camona mama Senkete alemeka sana pali Tsotsi. Pa kulanda nafwa nalala. E lyo alatontonkanya mu mutima ati, Kanshi abanakashi amano yabo yaba shani? Aibukisha ati yapala aya bana nangu utunya, pantu umwana takwata mano ya mpofu nalimo e co nabo bene bababepelako ishina lyapala ilya bana. Abana abanakashi ukuba na pa kubabikako kanshi baba abacindika fye. Ico namutekenya aletontonkanisha fi atontonkanishe pali ifi pantu aleti nga aelenganya ubuntu bwa kwa Senkete no kucindama kwakwe apo fyapela. E lyo aisamona na katsotsi akantu mama Senkete alemekela, asanga tsotsi ni kapanga nangu fye kapususu wine wine. E calenga camukalipe icibi. Kuti talapwa no kutontonkanya kwakwe awe amona fye motoka aiminina. Aisafwampukamo ulubilo ku kumona mu injini asanga tamuli nangu kamo akalubene. E lyo abwela mu kati amona akacela kamo e kamulanga akati petulo e upwile. Abutukila pa tauni pantu pali ni mupepi. Ayaleta umbi ukwisabikamo mpaka ayabafisha bena mu musumba na pa ng'anda. Basanga Senkete aleuwa mu muputule ubiye. Lilya apwa ukuwa, kowa, aisabaposha ati, Icibweshi bane! Awe umukashi no kwasuka bwino iyo, ninshi alefutumuka fye. Ne, Ne mibele yakwe ninshi naicinja. Imfumu ya bene Senkete tayalesakamana nangu cimo. Pa numa lintu bapwa ukulya, awe bonse baikala balalanda pamo nga pe fye mpaka ne nshita ya kusendama yafika. Bwaisaca ulucelo Senkete aima alaya na ku ncito. Ubo bushiku aliisacelela sana. Cilya Senkete aya ku ncito, umukashi wakwe e muntanshi aita na Tsotsi. Leta icibokoshi cobe icikulu. Umo mwine e mo balonga ifipe ifingi sana ne fya kufwala. Awe bwangu bwangu baya na ku citesheni mu kunina ishitima ilya express. Basha bafisa no lufungulo apa kuti Senkete ese amone, teti ese amonepo bwangu bwangu kamo atala acula. Itiketi Tsotsi aileishitila kalibela. Ishitima lilya lyaisa baya no kuya patalala na tondolo. Twelufu ya nshita yaisalila. Umusambashi ele ku ncito. Uyu aisa nunsha incinga ne shipoko lile lile pano kufunika. Aleisa ku kulya pamo nga pe. Mu nshita aibukisha akalwimbo ako omfwa abaice baleimba ku olofeya aka kuti we ncinga we ncinga wifunika njemona njemona my darling. Na o aimbako mu mutima. Aisa apententemuka atentemuka asanga na bantu abakaya fye ninshi nabo baleya kulya. Alisha akabelo, incinga yaisapita nga kankungwe apo bali. Bashala balesunguka abati mwandi lelo pali ifili ifili basenkete. Ukwisapita pano ne ncinga na mwapoleni iyo. Afika pa ng'anda abantu tapali. Patalele tondolo. Aesha ukufwaya ulufungulo, afwailikisha elyo ena atontonkanya ati nalimo nabaya ku bucha ku kushita inama. Aikala pa mwinshi alalolela, alolela asuka alashipula. Inshita ya kubwelela ku ncito yafika aima aya fye no munwe no munwe mu kanwa. Ayabomba mpaka na 16 hours alila alabwelela ku mushi. Kabili aisasanga cimo cine abantu tapali. Elyo atampa ukwipusha ku bena mupalamano e bamweba abati cine cine bali nabamona umukashi na ulya munyamata baya ne fipe ku citesheni. Abati twacilati nalimo ni ulya wine mweni bacilashindika. Senkete apapa sana elyo na o abeba ati kwena kanshi bele fye bonse pantu ine tabanjebele nangu cimo pa lwa kuya kwabo. Nalimo e fyo abene baumfwana ukucita. Aikala shilili alatontonkanya awe asanga cayafya sana. Elyo abwelelamo pa ng'anda atendeka ukufwaya imfungulo. Afwaya, afwaisha mpaka asuka aimona. Kuti ukwisula mu ng'anda ukuloleshamo camupesha amano. Imbokoshi ili iyacenama. Amajeketi yabili tapali. Ne nsuti imo nabasenda, indalama, impondo mutanda nasho tamuli. Ukwisamona pa malaya ya mukashi ne fya kufwala fimbi tapali fye nangu cimo. No kwishiba aishiba ati kanshi bapangile fye ukumufyuka. Ayashimikilako abena mupalamano na bo bapapa sana. Abwela aisa mu kubalanga ifyo bashile bacita mu ng'anda. Ca bulanda nga nshi, aikala mu mupando alatontonkanya ati muno calo katwishi nga mwaba ukuwamya. Awe cine cine mumbwe aitile impashi no kumubuuba shamubuuba. Ulya mulumendo ifyo namusangile bwino kabili pa numa ese acite ifi? Awe ancita ububi sana. Ansendela ifya kufwala ne ndalama e lyo abikapo no mukashi wandi. Pali bulya bushiku, Senkete taliile nangu kamo pantu ku mutima kwalifiitile sana. Aleelenganya fye ica kucita. Cimo caisa mu mano aciti kacite lipoti ku ofeshi. Umutima umbi na o wamweba ati abafyashi ba mwanakashi bena balingile ukubashimikila. Na endi acita ifyo fine atuma kalata. Talembele ifingi, alandile fye ifyo umukashi amufyukile akonka tsotsi. Papita inshiku shimo, asuka pa kuya ku ncito ayapita ku ofeshi. Ku ofeshi ayafisha no mulandu, asanga kapokola pa mwinshi e wamwingishe mu kati. Kanshi ku ofeshi na ko e bushiku bapokelele kalata wa kwa District Commissioner ukufuma ku mushi ukuti bepusishe Senkete uko atwala umukashi. Abafyashi ba mwanakashi e bafishishe umulandu kwa DC wa ku mushi. Mu ofeshi bamwipusha ifyo acimwene apitamo e lyo bamweba abati cisuma kekale twakulaesha ukufwaya. Papita imilungu ibili baisamwita ku ofeshi bayamweba abati natumfwa umukashi obe uko aya. Uko kwine e ko tuletuma amashiwi ya kuti balemufwaya mpaka bakamulondole. E calenga kanshi kabiye kekale wilasakamana. Senkete abwelela ku ncito alesakamana nangu line ilyo bamuleseshe. Lelo pa numa asanga ukuti calinga ukuleka incito ilya alebomba engile imbi. Ukuba kwena tabamufishishe iyo. Incito iyo alefwaya ukwingila ni bunamutekenya buntu asambilile mu tauni ku mulumendo alipiile indalama ukuti amufunde amufundisheko. Asuka apoka na laisenshi wa kwensesha bamotoka. Tapapitile ne nshiku ishingi ayasanga incito mu tauni iya bunamutekenya wa takisi. Bunamutekenya bwa takisi ni ncito ya kusenda abantu impendwa inono pa nshita imo. Senkete alabomba kulya kwine bwino bwino fye. Pe fye aleiponca busaka busaka no kufuma amapo umo umo shacela. Pantu uyu mulimo wena ufwaya aba busaka icine cine. Ubushiku no bushiku aleibukisha umukashi ifyo acitile amano, ubuce. aya kumufumyako apabula no mulandu. Umusungu alebombako na o amutemenwe sana pantu alebomba bwino bwino kabili no mutima onse. Ubushiku bushilile, kantu pali ni pa Cibelushi, Senkete asendele umusungu umo ukumutwala ku famu lyakwe ukutali nalimo kwali amakilomita 14. Ilyo bafikile kulya kuntu, umusungu ali musuma. Apeela na Senkete utwa kulya e lyo amupeela ne mpiya sha kulipila pali motoka ukulingana ne cipimo. Awe alabweluluka ku tauni. Cilya kwashala amakilomita 16 ukufika mu tauni, asanga umukote pa nshila na menso Asange umukote pa nshila ne mfwi ishinono ku mutwe na ku mwetu. Ukumumona ninshi amenso yalefwaya no kufuma mu mutwe ku mulandu wa mwenso. Kanshi palya pene balalwishanya ne nkalamo ilyo pa kumfwa motoka inkalamo yafulumuka. Senkete afika ati, Ni shani shikulu? Umukote na o ati, Shi tata wandi napaapaata, windasumbulako. Uye mfisha mu tauni e mo nomba bamulonda. Pano pene ninsanswa ne nkalamo kabili aukanaisa nga yancita akantu. Senkete nao ati, Oh, awe kanshi cawama mwapusukeni. Kanshi muleyalipila. Shikulu bantwebele, icikulu naumpususha mwana wandi, ndeyalipila nga twafika. Shikulu bantu anina muli motoka. Apo aikala, amakufi yakwe ninshi yaletutuma fye nge cipaso. Cilya bafika apo shikulu bantu alebomba bumalonda, Senkete aimika takisi ati, Ale nomba twafika leteni indalama. Nga mwalipila ishingi sana shikulu ukufika na pali K1,000, lelo leteni fye K500. Namubelela uluse pantu batila mununga nshishe nshila, ubucisha nshila tabucisha umo. Na ine limbi kuti mwaisa ncisha inshila. Ulya shikulu bantu ashima napo ati no kuti namutekenya we mupulumushi we, nge sho impiya K500 shafula ifyo shanshi? Bushe iyi ine mpanga twaenda twauluka fye epo wafwaila indalama isho walumbula? Awe kanshi ine nshakupe. Nocite conse ico ulefwaya. Kabinge natuleya na kuli bwana obe wine nga e wakweba ati ulelya impiya sha bene mwale mwalwe. Na o wine aleyacimona ndeyamupesha. Senkete apo pena afulwa sana na mu kanwa mwalafuma icushi. Akalipa, akalipa e lyo pa numa abwesha umutima alasosa mwi shiwi lyakwe ilya mutembo ati, Mwe bantu, mwe nga kanshi ine nabifya? Nabifye nshi pano pene pa kulanjita impulumushi ya muntu? Bushe pa kumisenda ukwisamifisha kuno e po nalubila? Kanshi nga nacileka inkalamu aikusheta we mukote we. Ala cisuma natuleya kwa bwana. Kuti cilya bafika fye pa bwana no musungu aisaumfwa ati, Yes, Senkete? Awe umukote atendeka ukulanda alepunda ati, Lo muntu kaena aikona mushe bwana, ena mubi siteleki, ena funa ntangile mali kawena azikolo ncito. Talandile nangu cimo pa mulandu wa nkalamu ifyo yacifwaya ukumwikata. Alandile fye ati uyu taxi driver obe alefwaya ukwiba indalama shandi. Senkete na o aesha ukuipokololako kuli bwana wakwe, na o bwana wa mpamba akaana ati, Awe pantu naumfwa ubupuupu muli uyu mulandu kanshi ca cine? Aipusha na Senkete ukuleta icitupa apo pene bamusaina. Umukoloki pa kumona ifi atemwa nga nshi ati ee mutamfyeni uyu mulwani alefwaya alepwila amampiya ne sha bakote kumo nga ine mubi sana. Umutima wa kwa Senkete tawakalipe ilya cibili iyo. Aile fye tondolo. Ice shuko tailecula nangu kusanga ubwafya pa kusanga incito imbi pa mulandu wa kubombesha kwakwe. Tapapitile ne nshiku shibili aisasanga kumbi. Ukuba kwena tayali ni ncito ya mpofu, yali ya kuwayawaya fye, no mwine wine cena alishibe. Alabomba, alemoneka uwasamba sana, na bonse aba ncito basuka balalandila mu mbali baleti mukwai nga kwishile kalaliki wasamba aleti pa kwisa ku ncito aisa nainyepa icipesha amano. Abanakashi abengi balemukumbwa ku mulandu wa busaka, lelo ena na ku mutima tabaliko panono na panono fye. Inshiku tashacile mumo, ubushiku bumbi Sekete aliimine ukuya ku ncito lucelocelo pamo nga pe. Alefuma mu lokesheni ati atile amone icitumbi pa mulumendo umo mu mbali ya musebo. Aendelako icinono, ukupalamako amona balunshi mu kanwa bamo baleingila bambi nabo balefuma. Awe aumfwa umubili no mushishi fyaenda. Ati apitilepo cakana, alafwaisha ukumona lwa ku menso. Asuka amona icilaso lwa pa mukoshi ca mwele. Amona na pa menso ati te tongoloshi kateya uyu? Amona no mulopo, no mulopa ucili ulepo ulepompolo ulepololoka. Aisaima ulubilo uyo aya mu kweba abantu bakwe pa kuti bonse bese bamusende. Na bo baisa bamusenda bamutwala ku cipatala ku saini. Kulya bayapima basanga imyele iyaliile tongoloshi e lyo balaipusha ifyo basangile icitumbi. Na bo balalumbula Senkete abati e wamusangile. Batuma telefoni ku kapokola na bo bwangu bwangu bafika bayabeba ifyo tongoloshi afwile. Abantu bakwe basenda bakapokola bayabalanga apaciba icitumbi. Awe na bo balabuula na sitetimenti. Babwelela na ku ofishi inshita ya 12 koloko Senkete abwela ku lokesheni atusha. 14 koloko afika abwelela na ku ncito. Cilya afika aikata fye pensulo mu minwe ukuti atendeke ukulemba na kapokola afika pa nse alaipusha abati, Bushe kuti Kuti nasanga ba Senkete kuno? Abalipo nabo abati, Piteni fye mukati. Mwalabasanga pa mwinshi wa ciibi. Bwangu bwangu na Senkete ninshi natesha alaisa panse. Awe bakumana na kapokola pa mwinshi, balaposhanya, baishibana. Elyo ibele tata nimwe naisabuula ulya mulumendo afwile, Tongoloshi Kateya. Kalitiki baleti, Senkete ati iyo tata lekeni mwilaya na apatali, natuleya fye ifwe nomba nacibelela. Na office wine nifwe aba abakulila.